Dainaw minabot pang buhay sa ospital ang Chief Tanod kan Barangay La Purisima sa Iriga City, Camarines Sur na pinagbabadil kan sa iya mansa ng bayaw alas 6 kasubagong aga. Pigbisto ang biktima na sarong 47 anyos na pinagbabadil sa luwas kan sa iyang harong kan sospek na pigbistong si alias Jericho 39 anyos sarong security guard. Basado sa inisyal na investigasyon, haloy nang day may pinagkakasinabutan ang biktima asin ang sospek. Gamit man kan sospek sa krimen ang kalibre 38 kaining badil. Nakuha man sa lugar ang 4 na basyo nin bala. Ang pinagpuunan po kang kunyan insidente is iriwal po sa pamilya. Kasi ang biktima po ay bayaw po kang suspect. Kumbaga igwa man lang po sindang family iriwalan dahil na marinig indihan. Kaya lang sabi kang suspect nga ni dahil niya da kinayan, dahil niya na control kaya araw kay ang ginibo niya sa iyang bayaw. Sa ngunya nasa kustudiya pa kan Iriga CPS ang suspect na mahampang sa kasong murder asin pagbayular sa gun ban. Ang suspect yaw na po igdi sa kustodiya kang police igdi po sa Iriga City Police Station, and then pagpipreparar naman po ang pwedeng i-file kang kaso sa iya, iyo po nga itong murder and violation of COMELEC Resolution number 11067 na iyo po nga ni ang COMELEC gun ban. Nagpagirumduman ang PNP sa publiko na mas maray na iaagi sa maray na pag-ururon an anuman na day pagkakasinubutan nga ni daing pagbasulan sa udyan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Ubea.